zęby. Proszę, wkładamy szczoteczki do Jasiu, myjemy. Jasiu. buzik i myjemy ząbki. Ja cię trzymam. Nie trzeba gwałtownie, delikatnie, każdy ząbek. Pomyjemy całe dwie szczoteczki. Szczoteczkę sobie weź, dużo. Szorujemy. Szczotko, hej szczoteczko. Kto ma za dużo, podchodzi i wykluwa. Prawo, w lewo, Wraca z powrotem. Przy jedzeniu kręć się żwawo, I myjemy. Dobrze. Cały czas myjemy. Kto ma za dużo guzice, wypływa sobie do Zęby nie trzeba tylko czyść. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, zamiast zębów leci łyżko, prawo, w lewo, prawo, do jedzenia kręci żwawo, lewo, prawo, po jedzeniu kręci żwawo, To bardzo ważna rzecz. I uwaga, słuchajcie, właśnie pobiliśmy nasz własny rekord Guinnessa. Hurra!